ekyo kyekiraga amaanyi. Mpuddeko nga Basoga bayogera ku kigambo amaanyi g'abantu. Naye ebirungi egisinga kiri kimu, bw'oba oyagala abantu bakwagale, yagala kye baagala. Yagala kye baagala. Bw'obakulira kye baagala, kiraba lwakimbaako kyabwe. Tuli mu kwaniriza atuuse n'obutali busosoze. Akujja ne bw'oba tumwagala omwagala mwagale. Nze bwe mba sikwagala okukwagala tekinzijaako ttama. Naye bw'oba tonjagala nkwagala. Wuuyo atuuse, tulinze kulaba bamwaniriza naye tulyoke tulabe ekigenda mu maaso. Mwemerere twaniriza Isaifa eky'abazinga n'omuziro ogw'amaanyi. Ate nzira kutyama paka nga baba amaze okuba nga atyama. Ndikwenda mpulira omuzira. Ndikwenda mpulira omuzira. Ndikwenda mpulira omuzira. Ulukuma baba. Baba olimpologoma. Ulukuma ese bantu. Baba olimbulyanga ya kibira. Ulukuma baba ese bantu. Baba oli kati kaluyira. Ulukuma baba ese bantu. Baba oli liso lyangwina eribonera ni madi. Ulukuma baba ese bantu. Baba oli gali ya lundi chefuga kwa madi. Ulukuma baba ese bantu. Baba oli kati kaluyira kuli akwekona kwa jane ivu. Ulukuma baba ese bantu. Baba nige ibanda bande ebyo ekisemberi ga Busoga byona. Baba nige obwanga bwa Busoga. Ulukuma baba ese bantu mwidukulu wa Kichamirike. Ulukuma baba ese bantu mwidukulu wa Gamiki. Mwidukulu wa Naika. Baba niwe Naika yakira kwa birungi bya Busoga. Ulukuma ese bantu. Ulukuma ese bantu. Baba olimbulyanga ya kibira niwe kirizo okutambulira obwire mu kibira baba. Ulukuma ese bantu. Baba oli sana tikinabwa nteze. Baba bakinaza mwana olumunaza kyazana. Ulukuma ese bantu. Ulukuma baba funguwa ese bantu. Baba ese bantu nze buli lwekulingako baba tuwulira ndala. Ulukuma ese bantu. Ulukuma baba ese bantu. Baba oli maino gangoina agaluma ni mukolansi. Ulukuma ese bantu. Baba funguwa singa mwidukulu wa Mukoda. Singa baba mwidukulu wa Mukyala. Singa baba. Ulukuma baba ofuga Busoga eno. Baba ese bantu oli kigere kya ndovu bwebise buli muntu amanawo. Baba ese bantu. Ulukuma ese bantu. Baba oli mumiro gwa nvubu Israeli agituze. Ulukuma ese bantu. Ulukuma baba oli munale gwa ifumbiro. Baba oli munale gwa kukibani tikuswaswa ekyewowe. Ulukuma ese bantu. Ulukuma ese bantu. Ulukuma baba ese bantu. Gwabugabula gwabaluuka baba gwabunole bunanumba baba gwaluuka ogongwize mbulwa nsonga. Ulukuma ese bantu. Ulukuma ese bantu. Baba gwa butembe baba gwabuna. Baba ese bantu. Ulukuma ekyalo kyo kiraire baba ntyankirire. Baba ekyalo kyo kiraire. Baba oli lugege lwa Kidiba ali bichaku kyali kwedaka. Baba talwa ku birantubi. Ulukuma ese bantu. Ulukuma baba. Ulukuma ese bantu mwidukulu wa Bwanga. Baba ulukuma ese bantu. Akakazira koli kona baba isanu lya Basoga lwakuba bali galuwa bamaze batyama. Ai baba nzeze na titi. Ulukuma ese bantu. Ulukuma banange bana buli ali muntebe yemerera ko dingo eje toli mulwaire mutabana mpitu ate mutajiraga ku kamera. Baba ese bantu. Ulukuma baba ese bantu. Baba ekyalo kikyo baba olimbulyanga ya kibira. Ulukuma ese bantu. Baba oli mufuga ndisituguninwa. Baba oli muti gwa mutungwa. Baba oli lukandwa. Ulukuma ese bantu. Baba yekungani okungani n'ababise. Baba ulukuma ofuge Busoga eno. Baba
ulugumira era lofuge busoga baba osime ngabitani mama mama tusangaire okulungi ga busoga mama wengo zenene mama mwazamere mama lera busogeno baba uluguma bana baba huyo baba zewemba boli tiwulira ndala baba okubawo okwesefi kwa buwangwa baba tikawulira balwana waire okuyomba uluguma ise bantu uluguma William Wilberforce Kadumbula nadio pegabulo okuna baba uluguma baba fungua ise bantu baba fungua ise bantu fungua busogeno baba fungua baba oliwazi uluguma ise bantu baba oliwazi lwene baba oli kulyanga ya kibira baba oli wonina tobusubukala uluguma ise bantu mwene madi mwene nsi baba ni woto ni amaji agava mu bireje tulya uluguma ise bantu baba fuge cyaro kino okongotere ku ikono lya badadabu baba uluguma olamule busogeno okuva yeva paka yekanga baba ise bantu tusangaire bali kusima noido okutula musaku baba ise bantu bali kujja ku ngoma era bwatuukaawo ebijokolebwawo buli muntu ajja kuba abona bukalamu obwekitibwa mafuma aliwo baba kansirikemu okola omulimu ogwo wanaika baba wetu wa mkoda fungu bisogeno baba ise bantu usangale baba aliba ku baba fungu ise bantu baba limunale kwa kuchibani kuswaswa etewowe baba limulyanga ya kibira baba linirya mpiki tili lwakalanga baba limukonsikonsi baba lirusaga lwa kigogo tibalusiba kutesubo baba limutikwa mutungwa baginoga kunogezira kunina baba ise bantu likandwa fungu baba ise bantu fungu baba ofuge busogeno abengo mamulekere baba mulengeide baba huyo gali ya rundi tibachifuga kwa madi baba ise bantu funguwa uluguma baba oliziri amirie anti teri yankoko baba bulirosi kukoboyo yanje uluguma ise bantu baba olimpologoma baba olimpola ya bwana anti teyigika uluguma ise bantu baba otulibwa mukifuba muno otulwijirwanga da singa mwidukulu wabamiki singa mwidukulu wanaika baba biwa waikirako ebirungi bya busoga byona baba ninga ibanda bande ebintu byona byekizemberi ga busoga uluguma ise bantu ulira isanu ulira obuwomi ulira okunubirwa baba ise bantu funguwa ise bantu baba uluguma ise bantu baba uluguma ise bantu
baba liriso lyangoina eribonera ne maadi baba oli mulyanga ya kibira nibo bita mu kibira okuyire kizira buzibu baba ise bantu tusangaire baba nifa abaana bo era kino n'ekyalo kyo baba fuka busogeno okula ni badadabo kampulira omuzira kampulira akalulu kampulira omuzira gwaise bantu kampulira akalulu banange omuzira abebigwala waza mama ine bantu omulungi ga busoga mama wengoze enene mama omwazamere mama lera busoga eno okuva yebwa paka yekanga baba tusangaire bebale kusiima nobitani mama abebigwala bongere mutiri kubawulira abo singa baba ise bantu singa baba mwidukulu wa miki uluguma baba ulugumira mu kibira baba oli mpologoma baba oli mbulyanga ya kibira singa baba uluguma baba oli mpala ya bwana teyigika baba oli mukonsikonsi baba oli lusaga lwa kigogo ezira lusiba ku kyesuubo baba oli ndiri mpiti tulira nga kwali kalanze baba oli mudoko oli gwanguvu ezira yagituga baba oli kigere kya ndovu ng'ebita buli muntu amanawo baba ise bantu baba oli kasalabandira mu kyalo kyo baba salabanda mu kyalo kyo baba ebibono bye bwetubigwira mmere ya mwoyo singa mwidukulu wa miki baba iseyo ku ngoma era kadira muse awonze kayimba nsirikamu baba maliriza okulamusa engoma olwo bwanga bwolekeiza ikonero baba singa baba ikonero eryo liryo baba fuga busoga eno baba giramule ife tuliwo baba akwereganga mu yena abo baba otadaga nabo abo binwa bya isanda kibisumbuwa yetiise baba twinda kubyetusikwa byetwika tusuulere singa baba oliyiga lyangula lirirala lityayesebo baba singa mwidukulu wa mwamiki baba ise bantu nze bwe mbawooli baba kiwulira ndala baba iwe okubawo okwo kisa ife kya buwangwa baba tikawulira bayomba waire okulwana baba ebweyanebule obusoga bulaire baba obusoga bulaire tulema engoma tujja mansa